Azul, azul, azul. Atan ihi txebber-d terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ass-agi ɣef lewhi n 1, tlemmast uzal n wass-akini, txebber-d belli terna-d ar tama-s yiwen umyurar iwumi qqaren Laɛid Cahin Bellawel, donc c'est un défenseur central, yella yetturar CSC, CSC, ilul ass n 27 décembre 2000, donc yesɛa 25 ans, di Lɛelma, d wagi i d-tettwalim akka dakini. Donc Laɛid Cahin Bellawel yerza-d, ifuk le contrat-ines d CSC, i tikkelt nniḍen terbaɛt n la JSK tewwi-d di CSC amyurar, mkul seggas, pratiquement, kul mi ara d-yili lmerkaṭu, tettawi-d akkagi, tewwi-d Gemrud, d'ailleurs, trappel-it-id la page-nni Ɛin Neɛǧa, tewwi-d la JSK, tewwi-d Gemrud, Ṣaleḥi, aseggas n 2022, Raḥmani Ben Dawed Maɛmri, i 2023, Madani akked Cekkal, i 2024, Balul, akka, tewwi-t-id akkagi di lmerkaṭu-yakini. Daymen tettawi-d la JSK di CSC. Donc, c'est une filière i teqqel CSC, neɣ sɛan un manager i yessnen ad idafeɛ ɣef imyuraren akini, i d-tewwi la JSK, ɛla kulli ḥal, llan wid i d-ixedmen leqdic lɛali, llan wiyaḍ, cwiya, d acu ara d-nini. Donc, voilà, zin, amek i s-qqaren, Laɛid Cahin Bellawel, c'est un défenseur, donc ad irenforcer la défense. I lweqt ideg, donc, la JSK tanonsi-d hata d acu i d-tenna. Ur d-tefki ara les précisions, acḥal le contrat, aseggas neɣ ɛamayen neɣ 3 snin neɣ kter, ketben-d kan ayen i d-ketben akka d akini, di le texte akini i d-newwi di la page officielle la JSK. La JS Kabylie a officialisé aujourd'hui la signature du contrat du joueur Laïd Chahine Bellawel. D aya i d-tura di la page aki n la JSK. Donc, d acu kan, amyurar akini yurar déjà, nniɣ-awen ilul ass n 27 décembre 2000 di Lɛelma, yurar, yebda yetturar di Sṭif, umbeɛd iruḥ ar l'Olympique Lemdeyya, i l'Olympique Lemdeyya iruḥ ar Cap Bizertin, syenna yerza ar CSC, armi ifuk le contrat-ines CSC, tura tewwi-t-id terbaɛt n la JSK. Bien sûr, amyurar akini Laïd Chahine Bellawel, yerna-d ar sin yimyuraren i d-recruti di lmerkaṭu-yakini, donc, i d-recruti la JSK. Amezwaru d Ayman Maḥyus, c'est un avant-centre, yestenyan di la JSK arma 2028, sin ɣer-s d Bada Joseph Arthur, ivoirien, netta diɣenna yestenya alamma 2028, 3 snin. Bien sûr, uqbel ayakini, la JSK tanonsi-d belli tuɣ-d le contrat n Ḥamidi, i yellan niqal yetturar ilindi déjà la JSK, d acu, le contrat-ines tuɣ-it-id bac ad yeqqim ines tura daki di la JSK ɣef teɣzi n 3 snin neɣ akk 4 snin, 3 snin, normalement 3 snin, am netta am yiḍ. Donc, yerza di Paradou, dinna ur d-uɣen le contrat-ines, ikcem-d ar la JSK tura, ad yuɣal d amyurar n la JSK à temps plein, u netta yebɣa ad iruḥ ar la JSK, yebɣa ad yeqqim i la JSK. Voilà, d acu kan terrati la JSK yiwen umyurar, un défenseur, niqal ad t-id-tawi deg Uqbu, msefhamen yid-s kullec, taggara, à la dernière minute, ibeddel, yewwi abrid n CRB, iruḥ ad yurar dinna. Llan kra qqaren-ak c'est un coup, ur ilaq ara. Llan wid qqaren-ak d lḥeqq-is ad iruḥ ar dinna, même si à la dernière minute ixeyyer ad iruḥ ar wanda nniḍen. Voilà, c'est dommage pour lui, xaṭer la JSK c'est un grand club. D ṣṣeḥ CRB, ula d nettat d tarbaɛt ijehden, meqqren, meɛna JSK, surtout l'Afrique, JSK yessen ad tewwet afus ɣef ṭṭabla akken ilaq. Voilà d acu i wen-id-wwiɣ akka di ṣṣbeḥ-agi. Ma yella-d kra, bien sûr, si ar tameddit ad d-nernu, kul ma yella kra ad awen-t-id-nawi. Tanemmirt-nwen.